Doorsha'ne Sidaamu Miidiyu Neetwork assidhine qixxaawonke harunsitinanni baalira hagiirrenna keele halchinanni barra noonke odoo haa'ne shinqoommo'ne odoo massaganni Muluqen Biraanu ledo'ne keeshsheemmo. Xaphoomu ministerichi Dr. Abiy Ahimedihu Suudaanete assino loosu towaanyonni bayiriidi hiddaasete kofattonna wole hajubba la'annonni gumaamo hasaawa assinota FDR gobbayidi hajo ministeere xawissu. Adaane Shallamo tittiro qixxeessino aananno garinni shiqishanno. Xaphoomu ministerichi Suudaanete assino loosu towaanyonni Suudaanete xaphoomu ministerichi Abdul Hamdookinna reekkote mootimma wolambinaatu amaale mini pirezidaantichi Abdul Fetah Alburhiini ledo hasaawino. Hasaawinsanino roorenka bayiriidi hiddaase kofattonna wole gutu hajubba hattono qooxeessu hajubbara illachishino yinoonni. Gobbayidi hajo ministere kalaa Geddu Andargaachohu loosu towaanyo lainonni coyi'ranni Itophiyunna Suudaane reekkote aana heeransa halame loosate injo kalaqqanno yiino. Itophiyunna Suudaanete baxilli massagaanotenni calla ikkikkinni dagatenni xinta afi'rinoho yinoonni. Kuyi ledo amadammohunni xaphoomu ministerichi Dr. Abiy Ahimedihu Suudaanete keeshshi yanna xaadooshshe kaajjishanno looso loosinotano qummi assino. Suudaane bayiriidi hiddaasete kofattora waa wonshinanninna lolaansanni harinsho aana mereerima koffeenya kayissanni keeshshitinona kule massagaano kofatto lainohunni ka'anno koffeenya hasaawunni calla tirate sumiimmate iillitino yiino. Xaphoomu ministerichi Dr. Abiy Ahimedihu kofatto Itophiyu gobbaanni Suudaaneteno horo afidhinota ikkase buuxisinota kalaa Geddu Andargaachohu xawisino. Sasunni assinanni hasaawi Afriku mittimmanni massagamannoha ikkasi Afriku mitiimmara Afriku tiro abba dandiinannita xawissannota massagaano coyi'ransano kulloonni. Xaphoomu ministerichi Dr. Abiy Ahimedihu Ameeriku Suudaane shibbirsaasine irkissannote yite huntino su'ma kolishshu mazgawinni fushshitanno gede jawaate loosanni noota kulino. Suudaanete xaphoomu ministerichi Abdullah Hamdooki Suudaanete poletiku reekkora Itophiyu assitino irkora galata shiqishino. Xaphoomu ministerichi Dr. Abiy Ahimedihu isi widoonni Itophiyu latishshinna keeri Suudanetenni bande la'nannikkiho yiino. Suudaanete xaphoomu ministerichi Abdullah Hamdooki muli yanna giddo Itophiyaho loosu towaanyo assannota xawinsoonniha ikkanna towaanyote yanna Itophiyu hiddaase kofatto towaanyo assanno yine agarranni yite Faana Broadcasting Corporate odeessitino. Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma giddo afantanno addi addi loosu biiro 2012 maarote diri loosu keenonna 2013 maarote diri mixo shiqishshanni afantanno. Mixonna keeno shiqishate hasiishshi kaajjadonna laafa waate badatenni xawado keenotenna harunsote hayyo diriirsine gumulsiisate injo malaateeti yinoonni. Akaalu Tsaggayura tittiro noosi. Sidaamu daga qoqqowi tantanantu kawa umi yannaraati biirote deerrinni sai diri loosu jeefishshanna 2013 maarote diri loosu mixo shiqinshanna qoqqowu giddo afantanno addi addi biirono 2013 maarote diro loossara mixidhinore Sidaamu qoqqowi pirezidaante kalaa Desti Ledamohu leellinowa wo'mante handaari kaabinete miillano afantinowa shiqishshanni afantanno. Qoqqowu hodhishshunna doogote latishshi biiro 2013 maarote diro loossara mixidhinore shiqishshino biiro giddo mittete. Sa'u dirrara hananfe gurroonni doogga jeefisa haaro hasatto noo woraddanna quchumma badatenni haaro doogga loosiisano 2013 maarote diro mixote giddo kamalloonnireeti. Biilloonyu 2013 maarote diro qansootu fayyimmase agarantino yannatenna tekinoloojetenni irkisaminoha hodhishshu owaante aa dagate beeqqonni mussinnunna bainchu assooti ajjino owaanteno mixote giddo amaddino hajaati. Qoqqowu wayinna gorsu latishshi biirono shiilotenna doorshu jiro lossatenni handaaraho afi'nanni ogotte assatenni horaameessimma buuxisiisate 2013 maarote diro biirote deerrinni loosate wortino mixo giddo kullannireeti. Anganni wayi tuqishsha halashshano aye latishshu loosira safo ikkitanno yine hendanni rosu minna deerra woyyeessa rosaano ikkado rosu injo kalaqa rosu waaxo woy kifilete kuuso ajisha loosate amaddino mixo giddo afantannoreeti. Handaaraho afantanno rosu silanchimmara mitiimmate yine hendoonnirira xawado xa'mamooshshu amanyoote diriirsano mixote giddo amandoonni haja ikkitinotano xawisino. Daddalu fajjo aa seerimale daddalaano dikkote gobbaanni fushshanna wolootta loosonu loossanno qoqqowu daddalunna dikkote latishshi handaarunni afi'nanni eo gamba assatenni dinanninna hirranni laalchi seeru shiqo afi'ranno kalaqanna halashsha mixote giddo amaddino addi addi haja giddo gamareeti. Harunsite hadhanno barrubbara qoqqowu addi addi biiro 2013 maarote diro loosate mixidhinore shiqishshannoha ikkanna shiqqino mixo battalate beeqqaano hasaawinni kaajjiteenna biiro qinaabbino mixonni loosu giddora e'anno injo kalanqanni yinoonni. Dagoomu mittimmanna taaloonye buuxisiisate tuqu xaadooshshira noosi qeechi luphiima ikkinota xawinsi. Federeeshinete amaale mini tuqu xaadooshshi uurrinshubbanna ogeeyye ledo Adaamu quchumira hasaawa assino. Seefu Daawitihu hasaawu amanyoote harunsino. Odoote tittiro aananno garinni shiqishanno. Sa'u 14 dirrara daganna dagoomu barra yine ayirrinsanni ayyaani umisi laafa midaado afirinota coyi'rinohu IFDR Federeeshinete amaale mini qaru songaafichi kalaa Adem Faarihu aantete ayirrinsanni ayyaani gumu noohanna gobbate mittimma kaajjishannoha ikkanno gede tuqu xaadooshshi ledo halame loosa hasiissannota xawisino. ውጤት ባለው መልኩ ትርጉም ባለው መልኩ በጋራ የምንሰራበት Gumunna tiro noo garinni gobbate gashshootu kaajjillira dimokiraasete amanyooti kaajjara mitteenni halamatenni tiro afi'rino looso loosa agartanno. Konni garinni sa'ino ikkitubbanni rosicho adhatenni tuqu xaadooshshubba ledo mitteenni halame loosate qixxaamboommoreeti. Aantete tuqu xaadooshshi mixo gumulantanno gedenna qara hedo baalunkura iillishate ragaanni heeranno qeechi maati yaannoonni sumimme kalaqateeti. ከእናንተ ጋር በትብብር ሰርተን ለውጥ ለማምጣት ዝግጁ ነው። Aantete ayirrinsanni ayyaani gumu noohanna gobbate mittimma kaajjishannoha ikkanno gede tuqu xaadooshshubba ledo halamme loonsannita xawisino. Federaalete ikko qoqqowu tuqu xaadooshshubba noonsa yanna gobboomu mittimma kaajjishanno qixxaawo shiqisha hasiissannota Itophiyu biroodkaaste biilloonyi massagaanchi Dr. Geetaacho Dinqu coyi'rino. የክልልም እንኳን ቢሆኑ 100% ማድረጋቸው አይጠቅምም። Qoqqowire ikkituro nafa xibbe anga horaameeyye diassitanno. Gama ragaanni wolootu yitano gobboomu hajo kakkayisatenni hakkuyi qoqqowire wolu afawo gede assate mittimmannire ikkinore afawo gede umisiha assirawo gede loosa hasiissanno. Kayinni biroodikaastete biilloonyi togoore loossannokkire harunse qorichisha hanafanno. ሞኒተር እናደርጋለን። Tuqu xaadooshshira horonsi'nanni afii ragunni horonsira hoongiro gobbate giddo qarra kalaqa dandaannohura qorophotenni horonsira hasiissannota coyidhino hasaawu beeqqaano uurrinshubba gobba mitto assannori aana illachisha hasiissannota coyidhino. የምናወጣው የመገናኛ ብዙሃኑ አውታሮቹ የሚያወጡት ቃል ለህዝቦች ትስስርና አንድነት መሰረት አለው። በተቃራኒው ደግሞ ባልተገባ መልኩ ተግባራዊ ሲውል ይሄ ይስተዋላል። ግን ሚዲያዎች really አጀንዳ set ያደርጋሉ ወይ? Set የተደረገላቸውን አጀንዳ ነው publicize የሚያደርጉት እንጂ አጀንዳ በራሳቸው መንገድ set ያደርጋሉ። Sagalete woowe buuxisiisatenni gibrinnu looso yannate tekinoloojenni irkisamanni loosamanno gede assate harinsho loosu aana hosiisate illacha tugge loosanni noota Gorchee woradi gashshooti egensiisi. Baatto loosidhe galtino mannooti koroonu xissonni umonsa gargadhatenni goyirete looso kaajjishshe loossanni noota coyidhino. Woyinisheet Gannaale. Gobbate miinja kaajjado assate gibrinnu loosi qara hajaati. Gibrinnu looso yannate tekinoloojenni irkinsanni woyyaawino laalcho afi'nanni doogo harunsa doorshu nookki hajaati. Gorchee woradi giddo teessaano ikkitinori mitu mitu baatto loosidhe galtino dagate bissa goyirete yanna ikkase deerrinni balaxi qixxaawo gudde wixu giddora e'inota kayissino. Biise biinse ontu waaxonni gambene mimmito kaa'lamme loosi'ne riqate agadhine gari agadhine biise gunde sayikkiha kisikkise gundummoti mazmara da'ne mazmara ሆነ baatto konne alba mittenge loonse leellaa gari assine tuttunge ka'ne adhinayti gudaate ikkiteyoota dagankeno affe ammante masmaru giddora e'e ka'e tekinolooje baalemuu giddo irkisanna woraduno aana irkisanna woyyaaweyo laalcho adhate qixxaabbe ka'eentinni affe ammante ka'eentinni baalemuu nafa dihasiisanketa deerra iillite daga kunni gariiti qixxaabbeyohu. Baatto loosidhe galtino mannooti rosamino garinni loosiratenni fulte xuruurunni wixira hanaffu kawa daggino soorro jawa ikkase coyidhino. Albaanni mulla fincine loonseemmo waro one umonte gede shiima baatto lowo baatto loonse shiima gede adhineemmo. Xa kayi masmaru mangentengetini rosiisseenanke rosiishsha gibirinninke eenonni adhine loworicho adhineemmo. Shiimu bayichinni sajjoo shoyillaa kuntaala konninni adhineemmo. Anafummoon kunni kun leelki dirooti. Masmaru looso jammarummoon kun lee dirooti. Beyoon kudirinni alba bittana bire yannara bittana wixi'nayi lame sase hektaarenni onte mitte lame sase mato sa'ni daa'ne. Kayixa masmaru mitte hektaarenni lemoo sajjoo kuntaala wuxxeetaamma hakkuyi leyo diri kawa ikkino. Xaa yannara koroonu xisso roqqo ikkite noo yanna ikkasenni xissotenni umonsa qorophitanni wixu loosonsa loossanni noota ledde qummi assitino. Ogeeyye baatto loosidhe galtino dagate bissa woyyaawino guma afidhanno gede huwanyo kalaqate looso loossanni noota gibrinnu ogeessa ikkinohu Aysaane Zawudehu coyi'rino. Baalanka yinoye gari tekinoloojete gari uulla worre kooee wossanameyoha albaanni adhummo woyite mittu maasa yaano umosi lamewa bandeeti umo jammarroyehu daga rosiisateni maasa lamewa mitto mitte paarte bittanu winxe mitte paarte kayinni masmaru winxe arso adderchu umisi mirte hakkoye bisiise umisi maasa yaano Heewisiise mirte qaxxale xuruuru masmar giddora tekinolooje giddora yaa gedeeti harinsho jammarroommo. Gatte noo goyirete loosi yanna hasiisannori shiqishatenni wo'munni wo'ma jeefisate illacha tugge loossannota gatu loosi handaari sooreessi kalaa Maayu Marrassihu qaagiissino. Shiimare badhera gatino gatte akkabaabe hayxu sagalete hayxi winxay akkabaabeeti. Shiimare gatteoti ወደ 12% geeshsha ወሰናንቴ ፐርሰንት biqilu hayxeeti ወሰናንቴ ፐርሰንት sagalete hayxinniiti xa gatte noonketina tini yaw horchaame baatto akkabaabe sholo'o ganne winxay akkabaabera yaw diwixeyo mannu በተለይ sagalete hayxe yaate sagalete hayxineemmo woyte sanafe quloono kuri shiimara gede'ne horchu baatto gede'ne wixate bayireeti nootina xaano yaw qaxxalte yanna aanteteno agadhawo loosi jawu noonke koye tarabarrambe mule yanna giddo daggawo lamala geeshsha gudate ragiranke gumulate ragiranke hee'noommo yitaati noona. Albillitte dooramino wixi anje gatisate qoqqowu deerrinni illacha tunge loosa hasiissannota Gorchee woradi irshunna kalaqamu jiro borro mini sooreessi kalaa Demmeqe Daammenehu qummi assino. Teelikke ninke Oromiyunninna wole Amaaru qoqqowi calla amadadha dasiissawo tenne akkaawera ninke akkaawera afi'ni mangistete irsha heeriro mangistete irshira laashshine hakku ikka hoogiro kayinni arso aderete maasa cimmire horonsi'ne hasi'nayi gibaate wara qoqqowu deerri gamba assa hasiissawona ane tenneno yaw qoqqowinke annimmate fulaawo yitawo hedooti heedhawotina. Winxoonni wixira xaaddanno yine hendanni mitiimma gatisate kemikaale qixxeessinoonnitano kalaa Demmeqe lede coyi'rino. Buximate aana jirsa tunge sagalete woy buuxantino qoqqowo kalaqate illacha tunge loosa hasiissannota Gorchee woradi gashshaanchi kalaa Mengistu Bullohu coyi'rino. Buxima manchu beetto shollishshawote buxima manchu beetti ayirrinye kissaata ikkitewota la'noommo daafira tenne buxima hiissinonna yiniro unfe ikkikkinni loonse hankaashsha adhine gatira sa'e ikkewota Gorchee dagano tenne affe Sidaami giddo noo dagano tenne kunni garinni hedde tayxe baxxeyo garinni kaayyono noonkeha kaayyote fincinonnumokkinni dancha gede amande kayinni qoqqowo adhinoommona qoqqowo diphine qoqqowo inte gallaa ikkita loosunni leellisha qara hajo ikkiteyo daafira tenne kunni garinniiti amande adhinayi hee'noommohu. Wixamino wixa aanteteno illacha tunge harunso assa guma gamba assinanni geeshsha towaata hasiissannotano lede qaagiissino. Winxeyohura lawishshaho shoollayina onte barra ikkawo woyte yuuriya leda qara hajooti. Xa lendayi hee'noyi mitte sayikki angaati. Layinkihunni shuqunu looso loosa hasiissanno. Dagoomu koroonu xisso gargadhanni latishshu loossara illacha tuge loosa hasiissannota kalaa Mengistu Bullohu lede qaagiissino. Ayirradda daa''ataanonke harunsitinanni heedhinoonniti barrawu Sidaamu miidiyu neetworkenni ki'ne bayi'litanno dubbaati aanteteno baara vidiyo doora sa'neemmo. Indiyaho koroonu vayiresenni amadamino manni kiiro 3.2 miliyoone alee ikkitinota xawinsi. Xibbu taraawo ittisate dandiinannikki garinni hala'litanni no yaatenni kalqete fayyimmate uurrinsha qorophissino. Dereje Deeyyamu tittiro qixxeessino. Kovid 19 kalqenkera haammatamanna gawajjatennino aleenni miinjunna dagoomittete aana abbino qarri shiima dikkino. Dagoomittete heeshsho ortiweelsino, miinju xukamaniissino. Konni xibbira gargarooshshu kittibaateno ikko nyaa'u xagga hasate gobbuwa biiliyoonetenni kiirranni doolaarra dunte wo'naalturono laaboraatooretenni sainoha dikkino. Koronu vaayirese taraawo ittisate kalqete gobbuwa addi addi qaafo adhiturono hexxo mudhatenni rosu minna, daddalu uurrinshubbanna wolootta owaantete uurrinshubba gama fa'nantanno gede wortino agawo lollongissanni afantanno. Xaa yannara dhibbu wiinamunni hala'lanni noo gobbuwa giddo Indiyu mitto ikkanna sa'u lamalara calla 10,000 qansooti koroonu vayiresenni amadamino. Tinino gobbate Covid 19 amadamino manni kiiro 3.2 miiliyoone iillitanno gede assinota gobbate fayyimmate ministere taje leellishshanno. Dagate kiironni layinki deerrira afantannoti Indiyu batinye dagase koroonu vayiresenni amadamatenni Ameerikunninna Biraaziiletenni aante sayikki deerra amaddino. Wole widoonni mittu barrinni batinyu manni amadamatenni umikkita ikkitino. Tini odoo qixxaabba geeshsha 24 saate giddo calla 10,059 qansootise lubbaminoha ikkanna xaphoomunni Indiyaho koroonu vayiresenni lubbamino manni kiiro 95,900 ikkitino. Wole widoonni rosaano hasiissanno qoropho assitanni roso hanaffanno gede assitino gobbuwa giddo mittu Wodiidi Kooriya ikkanna rosaano roso hanaffunkunni lame lamala giddo Siooli quchumira 200 ali rosiisaanonna hattono rosaano koroonu vayiresenni amadante leeltino. Konninni kainohunni Wodiidi Kooriyi Koori rosu uurranno gedenna rosu minna cufantanno gede assitinota rosu ministere kule Kooriya Times odeessino. Dokterootu qajeelaano dokterootinna handaaru ogeeyye baalu looso e'anno gede Wodiidi Koori hajajinota xawinsoonni. Koronu vayiresenni kalqete deerrinni 26.8 miiliyoone qansooti amadaminoha ikkanna 118 kumi ali manni lubbamino. Kalqete fayyimmate uurrinsha taje leellishshannohu mitu qarqarira xibbu taraawo ajjanni daggurono Ameerikaho Wodiidi Soojjaati Iisiranna Soojjaati Mediteraaniyu qarqarira koronu vayirese akkimale rankenni taraabbanni leeltanno. Turkete, Ameerikahonna Indiyaho Covid 19 xiwamaano kiiro akkimalu garinni lexxitanni nooha ikkanna amadame hurino mannino wirro amadama kalqe roore yaaddo giddo tuggino hajo ikkase Ze Gaardiyan odeessino. Arradda daataanonke Sidaamu miidiyu neetworkenni barraho noonke oduubba kageeshshaati. Odoo massaganni ledo'ne keeshshummo ani Mulqan Biraanu gattino Sidaamu miidiyu neetworkenni ki'newa iillitanno addi addi qixxaawubba ledo dancha yanna ikko'ne keerunni. Itoommo maalakki dareemmo faanakki ayiino Ihadegi manna doganni gorre mitore raaye qaaqquullu gede sora assanni itise kaeenti maraxxe doorre yaanno. Hakkoye konne 15 lamalayina lamalunni mayyii itoommo maalakki dareemmo faanakki yaa mayyaate giwinota kulayino yaate. Giwinota kula yanna dibashshoote yaannona duuchankare kulahona giddo hee're dee'ni yaasino mahoyyesino dee'ni yaasino adhasino hoogasino dadillesino bokkisasino kulanno. Hagiirrunniricho mittore raayinummoha ikkiro hagiirre xawisawo gara qeexaaluu kulummoha ikkiro Fichee UNESCO e'eenna jeeji yoommo tayixella ayirrisi'rammora dawommo cambalaalla yaanno. Afa hagiirre wodanisira galteyota UNESCO e'uta hakkawaro isinni wolere duuchareno qeexaa'leyori noona tenne xa Fichee UNESCO e'eenna jeeji yoommo tayixella birenku diyaanni no. Kayinni giddosi hagiidhe roore ikkinota hattee kule ayirrisi'rammora dawommo cambalaalla yiino lamiina 2002. Dadille kulanno woyite duguni dubbaalihu hayyoomeenna hayyo ba'ino jannu reenna yee dadillesi wona woy xa kuri qeexaalu buluulo yuummo aana buluulo aana wolere worre kashilo worre ikkara dandaanno. Gatto buluulo aana kashilo worittoro kashilo ikkara dandaanno. Hakku hakkuyi gedeete xa duguni dubbaalihu yiino hasi'ni xa maati kun xa keeshshiyoho yaate qeexaalu afa keeshshino kayinni hasi'rittoha worratto hakkuyi aana. Mite bokkeessaaweteno yaanno. Ee xa hakkuyi hasi'nayiricho ati abbite hakkuyi ledolla xaadisatto. Ado qaamoommo elentote elentote kamballi side hobbayi gaara gaacheena ejjeettote hattonno bokkeessayi qeexaa'lawo gara. Tini ee lowo geeshsha xa bokkeessirate hasidhawota ani gedenoonni kayisammaira dandeemmona hasirosi woy yortosino kulawo xa raa yinummota Ihadegi yanna maanno kuni dayi yannarano dokterchu dayi yannarano hasirosi duuchate xa gedenoonni kililenniricho duuchare kayinsoonni. Baxillesino hattee kulara dandawo. Tenne yortoseta xaphishshu ministerichi dayi yannara hattono woloota gambooshshe assini yannarano jajjabba gashshootu massagaano daggu yannara kowiichira adaare haammatu gari qeexaa'leyo gari no. Qoqqowo xa'mayino hakko bikkinni noonsata wona dargete waro Haile Sillaase gashsho waro nootano hatte yannara xawisiri garinni te hakka woyiteno xawisiriyo harinsho no. Lawishshaho qoqqowu harinsho lowo geeshsha 160 ale yinayi dirra sa'eyota hattee xawisiriyo harinsho no tenne massagaano tumo dawartansara hanni tenneno hatte yannara mayyee qeexaa'litaatano amadisiinse kayinsummo. Danchate kunni giddo hatte gedeenni no di mitte callana Ahmed maano Abiy Ahmed beetto yee kaeentinni nugusu coyire kaphannonni bashsho yaannota Ahmadi beetto roore roore woroommo. Xa hatte hatti konne giddo no kayinni ani amadoommoti woletena ise yaammora hasirummoro bilaatte xashsho huni hamashsho Sidaama gashshiro Amaanueeli gashsho yaanno. Hakkawaro hasi'noonnihu ayeti? Amaanueeli daaraati. Kayinni worroonni woleho yaaraati yeeti. Baxilluyita kayisummoha ikkiro dase Sidaamu moote mootimma albaanni noote Sidaama lossi killilete yaanno. Dase harinohu galagalee dayi. Daye kaeentinni konne qoqqowo ofollita dase baxinohunnira mayyi dase dalke moote mootimma Sidaamaho noote Sidaama lossi killilete yee kaeentinni. Zoonete deerri hee'noyi daafira kaajje qoqqowo ikkate ikkanno insa yitiyo garinni ani insa yitiyo garinni woroommo ikkinnina aneha wodhummoha ikkiro insa shiimare raa assoommo gede ikkanno mannita adhinummoro noo gedeenni calla worreemmo ikkina soorra kisa afidhiyo woyim borreessate qoosso kissanno daafiraati killilete yoommohu. Dhaggeteno bolbolle heedhawo gede assiissawo. Hakko daafira ani noo gedeenniiti giwasi worrinota wonano kayisoommona Fichee Sidaamunnite Fichee Cambalaalla ayete. Nugusu ooso yaanno woy raasu ooso yaanno ooso magowwi aanno annu beettisi ledo reyaanno. Giwoommo yaadegi gashshoote yanna dibashshoote. Tenne mayyaanni wona nugusu taye kayisito tanni kayinso maa effiraraati hatti yannara woy mayi kado giweeti? Ashshu di kadote hatti xa kowiicho nugusu Haile Sillaase ooso yaanno ooso magowwi yaanno yaannohu nugusu xaaleenu maano xaaleena qeele kaeenti dayihu gedensaanni manna kiristinna kayisanni amaarsiise diinummo wona hakkoye amaarsiisihu gedensaanni ooso rossawota abbe yiino. Tini degeninoommote Sidaamu degenniyota hakkawaro budise hattee tini maatiro yinayi isi te'e amaarsiisankeraati yite effidhe gibbe no. Xa hakko heedheenna ooso abbe yeeyi. Ooso abbe yaanno woyite adhe ba'ankeraati diuyinayi. Ise calla ikkikki ati ilootto beetto kiiro dikulatto afoo hatte Sidaamu dikulawo bashsho meu beetti noo yiniro marichi kiiro hee yinayi ekera kiirto insa hatto yinayiri noona hatteera gibe ooso aa giwinohunna rosoho hadhannore aa giwinohunniraati. Lawishshaho xa Wolde Amaanira albaanni profeeser no dokter Taaddese Ayichicho yinannihu hakkawaroona Leegamo Leegamo egennoottoro dafoommona insa oo hakkawaro raa yinoonnireeti albaanni uyinoonnireeti. Bijaajjanno yaanno giwawo hakkooti xa ooso raa ikkito akeerta rosoho e'uro anga bijaajjanno yinanni hakkaa gimbannihunira hakko korinniiti xa tenne nugusu ooso yaanno ooso magowwi yaanno annu beettisi ledo. Hattenneraati xa hakkawaritenniti hatteeti. Woleno no qeellera yiniha ikkiro qeelleno moohi Sidaamu anna tini moohattote yanna yaanno. Moohi Sidaamu anna tini moohattote yanna yiiro qeelannota duucha bareendenniti gede noo nooena qeellennite. Xonono xonanno wonano la'noommo. Anna shiiroommo niro tini iillitohe atera daanno diro yiiti tini xona hakkawaro xonaote. Hexxosino kulawo. Side baale'ya wonqoyita yaa side baale'ya wonqoyita baale'ya yaannohu woga'ya yaate baale yaannohu wonqoyiti yaannohu bahile'ya yaate amaaru afiitalla isi hatto assiyona loosi limaate lophoyita yaanno. Albillitte mixeeworicho yaate. Xa loosi xaate kunni ka'a xa qeexaa'lineemmoti ise ikka noose mayira kado fuloottona noohere duucha badhera qolte agurte xaate kunni ka'a latishsha loosi. Miinjunna latishshu lapho Xa hakkonne wona diumo qeexaalu bokkisanno jawaachishanno gantore duuchare raayee kae loosunnihu hakkuri kulawo. Goofimarcho kayiseemmo worbimmate. Worbimma woy labballimma labballimma yinayti hatti maati koo daawummohe daame aliidihu doobbiichu fiixihu yaanno. Doobbiichu maati duuchunkura nugusaho aliidiho aliidihona konneeti tenneeti xa qeexaalu kunni maxaafi giddo amadantewore worroyire amadosi kuriuu duucha xaphi assite ka'eentinni la'annote. Sidaamu burqitooti yoommohehu Sidaamu giddo calla leellannorichooti. Hakko daafira buluuluno noosi kiffaluno noosina cu'mirattoha ati doodhi. Mayi galateemmo qeexaalu isi maati hattono meu dani qeexaali no ayi qeexaa'lawo qeexaalu mamii hanafi hattono haammataricho qeexaalu ledo amadamehunni bokkeessinayihu diqqeessinayihu bareendehu babbaxxehu baxilluyihu haammatarichooti qeexaalu daafira kayinsoommo. Hanni konne muxxe bude ikkeyoha qeexaalu amanyoote daggawo ilamara sufisiisate woy aantawo ilamara ragisiisate haja la'awonsa gashshootu bissawi marichi agaramawo hattono wona umo kayisate wo'naalloommona Fichee Cambalaalla borreessantu gede dhiimbe a'neenna UNESCOte borreessamawo gede illacha tunge loosate widoonni gashshote bissa ikko dagayiwi ikko deerru deerrunku woy taqu taqunku afantawo bissawiinni marichi agaramawo yaannoha sokkote gedeno amadisiisse kayisittoe. Danchate maahoyyena qeexaala hiitto assine lossi'no yitannota wona albaanninni kayisoommo. Yaa'ya Amaaru afiinni borreessa'ya lossi'neemmo garira mitte doogooti. Mitte doogooti. Xa Sidaamu noo deerrinni Amaaru afiira qolle ka'neentinni tenne Amaaru afii borreessantinota xiinxalline ka'neentinni kolleejete noori yuniversitete noori wolewano noori konne maxaafa nabbabburi baalu mitturichi galansara hasiisawo. Maati ani konne laummona ma asso anewii maricho agarranni yinanniricho kayisirawo nabbawihu baalunku duuchankare assannoreeti. Xa kayinni ani hasiroommohu tenne sidaamittete harinshonke woy Sidaamu afiinni assinanniri lophonkera assa hasiissannonkere mitteenni qeexaalu ledo amadisiise worammora hasireeti. Konne sasu garinniiti la'neemmohu. Umita ninkera moodeelete yinanniri dinonke. Moodeelete yinanniri nookkihaati. Dancha lawishsha Dancha lawishshaho yinannirichi hee'rikkinniiti ka'noommohu. Ati umikki xa noohehu dino. Aye kulaanni ewelichi gede togoo gaazeexenya ikkammora hasi'reemmo yiittoha ikkiro woy aye kulattoera Damise Daamxe maanno Imbirbiru Mitikke woy wole hakkuriuu ko'ii wole widihaale calla ikkina ninkewa xa konne oosichu kalaqamaahu aye kulanni ka'a noosi. Atera dinoe anera dinoe ani xa borreesseemmoha ikkiro borreessate aye laeeti hanni borreesseemmohu yuummoro eweli gede yee kuleemmohu dino. Amaaru afiihano ikkiha ikkiro eweli gede yee kaoommorichi dino. Ani borreessate kaoommohu mitte borro calla Sidaamu luwa eiro shaana itawo yitannote Awwoqi Amzayehu yinayihu borreesseennaatilla. Borreessate widira ise raayoommo widoonni hiitto yinoonni yitawo laala giddo'yara e'eennaati. Ikkinnina xa borre togooricho qalote borro maricho ooraa yaannohu ewelooti yee kaoommorichi dino. Konni daafira xa televizhiinete assinanniri garino ewelu yinayikki noo daafira kalaqote ka'a noonke. Kalaqotenni yaa mayyaate ninke uminke maricho assino ani tewo maricho asso yinannite. Xaate lowo geeshsha galateeffateemmo. Wolu Sidaamu afoo Sidaamu afoo yaannohu duuchu xa hatto yaannona uyinayiti mashalaqqeno mageeshshita ikkiteworo tenne mitticho maxaaficho noona ise gede isenni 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 calla qolle yinummoro lophonke mageeshsha martanno yitannotena xa tini ati Haaroo ragaati kalaqo haaroo gola kalaqoottonke yaa mayyaate qeexaalu isi mayira amaaru afii qeexaalami yine qeexaa'lini yine hattee nafa fana loworeeti. Tennenni la'noonniri woluno xa woleno kayisa dandiinanni wolootuno xa togooha ikkitoommeha ikkoommero haaruu maxaafi fulawo woyite isi hiittooti yinayita tenne la'a hasiissawonke. Xa ki'nerano mittoricho eesa eemmori no konne xa tini wodiidi raadoonenna televizhiine me"e manna shiqishshannaati la'neemmo isi ki'ne dila'inayi ikka borreessino xa tenne mitto beetto konni yuniversiteho laweyoona hakkoye shiqishshe kiirote kiiro shiqishino ani xa togoorichonna kuri borreessinoyire afi'rummoro lowo geeshsha tashshi yaannoeeti laeemmona hakkuriuu abbite coyishiishshawo kowiicho xa woganna mittoreeti yine kalaqqinoha ikkiro afuu afooho ikkannoreeti yaate hakku maxaafu mittu raa yiniha ikkiro hakkoye maxaafa mitto la'ne ka'neenti togo yine hiitto yine maricho amadeyo yine xa togo assinummo gede assa loworeeti. Hakkii sa'iha ikkiro mitto maxaafa odeessa umisenni odeessa yeemmo woyite leeltannoe lawannoena mittoricho haa'ne ka'neenti xa Yaareedi kulaoe ko'iichona mito mitoricho yeemmo yaanno awuutte yaanno maxaafi mitu noona hakkuri giddo tashshi yitanno dhagge heedhuha ikkiro mannu duuchu afara hasi'noyiti heedhuha ikkiro togo togo yiino meessire worranni hakkoye assinanni sayisa dandiinanniti duuchate noore. Mayira borreessootto iso konne yine ka'neenti kaima xa'miniro hakku borreessaanchu kulannori noonke. Mittore sayisara hasi'rannoricho sayisawo xa ane qeexaala xa'mineennae me"ewaati marummohu borreessoommo garinni kae kaeentinni duuchankare xa konni giddo eara raa yaanno xa ereedorichono ikko qeexaalu umisi maatiro meentu yakkao meu raa yinannita kuri duucha hattee macciishshawo manni adhe kaeentinni ise tininni no yaannoricho kalaqirawo borreessate hasi'rinohuno hakkiichi adhe kaeentinni borreessara dandaanno. Hattennera xa ki'ne ma ikka hasiissawo'ne? Ki'neno nabbabbinayi dilawannoe anera xa. Nabbawa mittu gaazeexenyira loworichooti. Uyitawori no, kakkayissawori no, kalaqqaworicho no. Nabbaweyo manchi egennaamo. Egennosi hattenne daafinni maikkawo duuchu raginniiti raa assawo. Mitte assaawe dagguha ikkiro kawa ka'a faca dandaannohu egennosi ka'anniiti. Hattenne mannaho sayisanno woyite manna xa'mawo woyite duuchareeti raa yinawo. Xa'minayi xa'mano umisenni mitte hayyootiwe. Gaazeexanyu xa'maworichi mitte hattee hayyo xa'mawo gara wodha umisenni lowo hayyooti afidhiyo. Hattee mulla gede assine ka'neenti yinoonni yaate gede calla xa'minummoha ikkiro kulawo manchirano tula ikkite ba'awo. Xa'maahuno halashshe kaeenti abbawo woyite halashshe kaeentinniiti coyi'raahuno duuchare assara dandaannohuna hakkonneeti. Hakkii sa'niha ikkiro nabbawate qaalla xa coyi'neemmoricho xa coyi'neemmoricho duucha biddi assi'ra dandiineemmo. Wona xa mittoricho kayisoommorichino xa buluuloho diyuummoe. Buluulo ikkeennaati ግን kayinni lawannorichi ledo abbine xaadinsummoha ikkiro hakkoye ati ga'a adhite sirsittoha ikkiro afiinke banqalatanno lowo geeshsha ikkanni ha'ranno. Mitturichi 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 raga kulleemmoha ikkiro woy yaatto nafa ikkitoha ikkiro hattenne haa'ne ka'ne mitte callatenni raa diyineemmo. Mittu raginni xa coyi'noyiricho raa yuummoha ikkiro ninke xa qarrammeemmo anera xa duucha woyite leellawoerichi no. Mittowa coyi'niha ikkiro hakkoye calla haa'ne iso raa yine ka'neentinni babbiissina kawa ka'a gannanni haa'ne ha'nanniti tini shiimare raa isi mayira hiittoo diyinayi yitawoti galtannoe. Mayiraati konne qaale mitticho kulammoyira dandeemmona qaalu mittu bayichiweello hosiha ikkiro dullu aleenni xissiisanno. Yoommoti leelteyo ikka dullu aleenni xissiisanno manni macciishshammeno mu'anno, kisanno, gawajjanno. Lawishshaho kulummoha ikkiro kuni farashsho sorry ይሄ ፈረስ ነው ያንnoha ate haadhe ka'e kuni farashshoho yiittoha ikkiro wolu egenneyo manni mayyaannohe? Farashshunna harrichu xaadaani kuni harrichoho ati yiitto ku'u farashshoholla yiino Amaaru afii coyi'rinohu. Tennera kowiicho horonsidhinaya mitte abbammora dandeemmo. Baabba yitinannitinna baabba yitinay horonsidhaa xa konni xaawira hattoo yinay woyite ane dullunni gannoe geeshshaatira yaannoeho. Aadde yaannoha mayine ka'neenti tirro? Digaashe yaate aadde yaa. Itiyye yaannoha mayino? Itiyye yineemmoha baabbaati yineemmo. Dattooti. Qaale woy afoo lossi'rateno qaalu hosannowa hosiinsummoro ikkinnina hoongummoro kalanqeemmo ikkina xa baabba yinay ani tenne beetto baabba yeemmo. Sidaamu giddo baabba yaanno horontanni nawrete nawrete yaanno mayyaate daagibeyoena በቃ horontanni shollishanno coyeeti. Ani jawa ikkummoro beetto ka'e baabba diyeemmo. Baabba diyeemmo. Afaaleeyyenna fullahaano afuu golira noorinna tuqu xaadooshshi fiixoonte albillitte qaalaatta horonsirate widoonnino loosa noosita garaati. Akkira daammoheraatina xa ki'ne me'eho xa konne heedhinoonniri 12 ikkitinara dandiitinanni. Ani maxaafa loosiisa rosaanote duucha woyiteeti sayisoommo. Anfoommokki qaali dayiha ikkiro ofolline ka'ne mayino konne sayinsete raginni Sidaamu afiinni wolu shallaggote raginni dayiha ikkiro konne qaale mayino yine ka'neentinniiti. Isi mayira hatto yini ikka ayiddinke hatto yaanno yine ka'neentinni ise hattee la'ne ka'ne kowiicho hee'noommori coyi'rammummoro gamba nafa yine coyi'rammummoro lowo loosooti loonseemmo. Sidaamu afii shokkaokki gede ati hakkoye xa ቋንቋ አካዳሚ yinaa bire mitte gana abboomo noona xa ቋንቋ አካዳሚ yineenna hakku uurra geeshsha ki'ne konne heedhinoyiri gamba yitine konne qaale mayino yitiniro lawishshaho xa tenne biltsiginna yaannoha xa hakkoye sammine ka'neenti haa'ne ebel yiinona woy makkiichi yiinona yaantenni ayidde konne qaale ninke togo yinoyina togo yinummoro garaho yine konne hasaambummoha ikkiro loonseemmori loworiiti noonkehu. Xa wona kulummoye maxaafu giddo hosanno daafira ilama suwinsanni seesiinsanni ta'naa hee'noommo. Xa ki'newii fulawo qaale gobba gosa meu manni agaraho lawi'ne. Ki'ne sodhiniro hakku mannino sore bai yaate. Ee yaannohu kalaqamara dandaanno. Mereeroho mitturi kayinni sodhote qaale horonsidhinayi woyite wole mannano ki'ne hadhote kissinaa heedhinoyita dila'inoyi lawannoe xaa geeshshana konne coye seekkitine ka'ineenti la'ine ka'ine mittu haaruu qaali dayiha ikkiha ikkiro yannate geeshsha togo yitine woy raayitine bilbiltine silkete bilbiltine ka'inenti xa'ma loworeeti. Ani mitte hige kuloye kowiicho qaale mitticho raayuummo. Yohaannis Addis Ababaho hee're koalamu konne togo mayira yootto yee kaeentinni yiie. Lowo geeshshaati tashshi yiinoe. Ani bee ati togo yiteenna me'ewa dowwoleeti geerrunniwa togo yee kaeentinni afi'roommohu. Me'ewa bilbileeti isi karso diegenno Yohaannisina me'ewa bilbileeti afoo konne qaafira afi'roommohu. Daafamanna burquuqama yaanno qaale badaeraati hasi'reeho afoo bikletinna ይሄ መጥፋት ይናዩ ድኖ ዱቡ ዱቦ ዳፋ ድኖ hakkuyi gede wayi burquuqamanno ayyere burquuqantanno ku'u kayi dubbu daafamanno afa hattee kulaera hakkoyere dowwole lai wona yeemmo gede ganummusi afitto rayinni dullunni dulluu gane xissiisummosi gane xa hakkuriuuti daameejinna pollushiniiti xa hakkoye isi hattooti xale afeyo manchira hattooti ikkawo. Anera xa konne baabba yinanni woyte hattooti raa yaanno yeemmore hoogoommo iillishoommo manna duucha hadaratenna togo yitinoonte baabba yinannihu woleho itiyye yaate. Ani itiyye yee diafeemmo na wole raa assitiniha ikkiro dukko yaanno qaale mayira gimboyiro ani diafoommo. Haaroo ikkeen dikalanqeemmo yaate qalanqoya gimbe ka'neenti mullawa marre irkira calla ronsoommo ikka. Irkirate xa ninkera biiffaankete mayira kalanqoonni qaale ani xa lowo geeshsha tashshi yiinoehu Tennera kayinni ba'oonkena fullahaano lawishshaho dukko ikko baabba ikko wole neemmo qaalatta sumuu yine horonsi'nayirichi heerara dandaana tenne gade albillitte ikka hasiissawote fullahaano insa insaneewano gambate togoo qaalatta hedhaabeeteno tuqu xaadooshshi ledo mitte fiixoomiyo garinni mitiinsaa reeriro qaalattate giddo fallaadaa reerara danda'a tirrayi woytena ogimma mitu mituyti babbaxxiteyoota ikkitara dandiitaana konni gari fiixoonsine amadisiinse ha'nayi harinsho ledo amadisiinso. Xa yeemmo enti iseeti. Ani honse kifile Sidaamu afii honse kifile saeenna uwaa keeshshino yaate. Honse kifile sae waro xaano Maganu ikkosi ani xa lowo geeshshaati galateeffateemmosihuna mittu rayi no kowiicho kaadirchonso gashshaanchu no. Gashshaanchu hakku konne Sidaamu afoo lossate mayyiino lawinohe amo adhite hadhi makeena'ya ane hasi'niha ikkiro dagge ka'eente haadhoena togo yaanno manna afe degenno. Makeenaho isi xa hakkiicho isinni gabbiinaho wole ikke ofolle harannoha ikkinnina ani lekkate hareemmo hasiisiha ikkiro dagge haadhoe yaanno manchi mudhinoho yaate Sidaamu afiirra lophate. Hakku soyenna haroommo duuchawaati maroommohuna ma assinummo lawihe bakka konne lophoteeti raa yiino. Hasi'rinohuno isi tenni ikkitaraati. Hakko garinni asseenna soyenna maroommohu የቋንቋ አካዳሚ yinanniha Oromote wiichinni haare dawummo. Hakkoye haare dawummohu konne abbine ka'neentinni hakkawaro Sidaami zoone nayina Sidaami zoone eessineenna kalaqate woyim tenne xa yiittota xa ati mayyiittoro dafo ቋንቋ አካዳሚ yinannita hattee kalaqate wo'naalli. Hattee wo'naallani woyte ma ikki lawihe gashshootu tini baajete anewa ikkitu yaanno. Budunna woganniti hayi anewaati loosu kunna anno yineenna hakko lamu giwanteenna hakkaanni gate ba'e xa tenne mikirete mini maricho yineenna galagale xa hattoonni su'mano isi ledo xaadaakka uyineenna hattoonniiti noohuna xa tete higummaha ikkiro hatti yanna guddaanke togo yinayiti. Wona yuummohe gede konne ontu deedhinoyi ontu hakku gamba yeeyye gibbe raa yituta woleho bilbiltinayi Maatiyo raakonna ono xa ko'iicho wolootuno no xa ninke mitte raa fushshinoommoti noona hattee fushshinoommota nafa dihoroonsi'nayi. Aye duuchano raa yinoonnihuna haaruu qaali daanno woyte gamba yine ki'ne ki'ne afii'ne xa kageeshshi togo yaa mayyaate. Qawaaxxo anni xa wona qawaaxxo yiiro qawaaxxira biltsiginnaho yiniha ikkiro hayi dee'ni. Seennasi injeennasi fatta'e maricho ikkino qawaaxxireyo lalunni maricho afireyo ado age ka'eentira ikkeyo laayitawo mittu abbaho. Ayi biltsiginnu yaa woleho yee ka'eenti togo jireennaho yiiro jireenyunonso jireenyu yiteyo lawiyo nyuura qolteyo xaano ani hoogoommo xa konne duucha asse dafeemmona jireennaati jiro jiro jireenna oohe yee maassiraho ayiddinke jiro jireenna oohe yaanno jireenna yaanno ikkinni jireennahona isi hakkoyeno ikkiro woyyaho xa shiimarira yaanno hatto ikkiha ikkirona hakkuyira xa wona yuummohe gede konne ofoltine ka'ine ki'ne ki'newa hasaabbinoommero ki'nera aliidihu dino mittu raa yaanno togoori noonkena yine adhine marrayi ayidde'ya hatto assinummoro anira xa kowiicho hakkawaro maxaaffa raa yeemmo woyte togo assineeti tenne xa sette maanno mittete honsete geeshsha mayi honse tonaa lamete geeshsha loonsummo geeshsha ani noommo. Tennera ani calla egennoommo yee no worre konne diyeemmo. Oosono xa Saamueeli lowo geeshsha kaajju kaajji beettooti. Qaalla kalaqate iso ikke dino. Sight word yinannihura qarrammummo xa. Sight word mayine ka'neentinni Sidaamu afii giddo worro yine hongum hansum hani Saamueeli yuummota hari tare raayee kaeenti anni'ya mite mite mitturi yaannori no. Geeraari geeraari yiniro anfoyinti ba'aho yaanno. Xa konne didaanno qali yineen. Saamueeli hare wirri yee mareechi layinki soodo afi'rummo yee dayi. Maati? Caakkeessate yiinke. Tashshi yiinke. Tashshi yii qaalu kuni xafa. Hakkuyi garinni adhine ka'neenti eessine worrummo. No, dancho anni haja la'awo gashshootu bissawiichinni maricha garamaho yitaata la'no konne albaanni zoonete deerri hee'neenna woga ikko bude balchooma wodho jirte ji'la konne qeexaalaho manyoote no hasaambayi hee'noommohano lossirate woy albillitte bilchaatisirate guutisirate woy roggicha bude balchooma fushshirate politiku danqo adha woga mitiinsiteenna woffi yino harinsho heedhara dandiitaana albillitte wona saambummoricho baala kalqete deerrinni UNESCO-te borreessameenna haaro ikkite xaano Sidaamu daga kalqete deerri luphiima ikkitaa gede haja la'awo gashshootu bissawiichinni hiitti yawo marichi yawo agartawo tenne kaajjine kayinsummo. Hashshu maahoyyena aanaholla dawottoena anera saseho nooe. Sase adheeti dawommohu. Insano digattawoe xa yiittori. Kayinnilla xa ki'neta xa xawisummo garinni hattee biifisidhiniha ikkiro danchaho. Layinkihu rosaaleeyyete woy afaanote yineemmo manni xa mageeshshinniiti hee'noommo isi madeerraati. Galatu Maganoho iillona yuniversitete giddo duuchu noonke. Kolleejete giddono duuchu noonke. Kuri heedhiyori Sidaamunnitennira Sidaamittete mageeshsha insaneete uyitiyoro ani diafoommo. Dinabbabbanno xa kulammoera hasi'rummoha ikkiro qaru coyi insara nooeri dinabbabbaho. Wonano duuchunkura ki'ne widoonni no yoommona nabbawa giddete xa ninkera. Lophineemmohu nabbambanniiti. Rosaaleeyyeewino haammaturichi agaramaari no. Insawiinnino adhineemmori no, woluwiinnino insa adhitawori no. Egenno mittu widi mittu ragi calla dikkiteyo. Kawi ka'inniiti. Worbichu kuni kawaano kawaano badheeno albaano daanno. Hakko dayeti mittu fulannohuna hattee nabbawa wolootu wolootaho lawishsha ikka noonsa insa nabbabbaho. Tenne yaammora korkaatu hee'reennaeeti. Xa mitto maxaafa konne maxaafa qeexaalaho yaannoha nabbabboommeha ikkoommero wolu manni yiinoeri baete xoonqayi geeshshaati reyinayi geeshshaati gobbate ba'nayi geeshshaati. Kayinni insa nabbabboommeha ikkoommero ye'iso uyitawo. Ye'iso yeemmo hiisete yaa'yaati. Ye'iso hatti ye'e yinayi hee'riro ye'e yitawo. Kowiicho jawaati yiniro konne jawaachishannore wortawo. Di arrassa yoommo insa arrassa diyoommo. Qole kaeentinni diqqeessa diyoommo. Di diqqeessatena ye'iso criticism yinanni tennira hattee wortoommeha ikkoommero loworeeti afa dandiinannihu. Ye'isote duuchareeti afi'ra dandiinannihu. Haaro borrote qaallano borreessammete gara borreessammete gara borreessinanni garano ye'isote aanaati afi'ra dandiinannihu. Xa konne insa hatto assite raa ikkitoommeha ikkoommero. Albillitte borreessaahuno jawaata yaate. Jawaata haranno tiyu halchono hattenneno wonshitanno raa yite huwattawo xa. Ani konne mayira borreessoommoro hatteennino affawo. Woluno ye'insoonnita hattee haareeti jawaatara dandaanno. Albira hige kaeentinni qaafara dandaannohuna xa tenne yaammora dinabbabbeyo yee mulla insa gede jimila ha'roommoha ikkara woy lawansara dandaanno. Dihatteeti. Xaa geeshsha meu maxaafi borreessameho afeyohu no? Sidaamu afii kageeshsha dimareyolla yineemmona meu maxaafi borreessamehoro afeyohu no? Illacha tugate anje no yaa illacha tugate anje no ikkiina borreessameyorichi lowo geeshsha bashiile harayi noo gedeeti. Okay, hatteeti xa ani meu manchi raayiino yaannoti ninke manni hattee xa xiinxallo assate raayiino daafira hakkeeshshiti ye'isano a woy xiinxallono assa gede'niteora Addis Ababu yuniversitenni mittu manchi kae dayi. Kae daye woganniwa maraa woyte dino ninkena Alamu mituyiwa mari yineenna kae dayi. Xa borreessamme'ne mageeshsha martino hiikkira iilliteyo yitawota xa'mie. Xa'meennae hakkawaro kageeshsha dimartino. Ane maxaaffanna woleota albaanni qixxeessinoommore hakkuri u'ee hakkuyi gedensaanni wole woyte amo yee harisoommo. Konne maxaafa hakko korkaatinniiti borreessoommohuna lowore amadeyo xa ninke borro mageeshsha martino gara hattenneraati kulammora hasiroommo. Wole maricho lawihe manninke borreessiyo ayeoo borreessiteyoro badde nafa diaffino. Anera ani gugeessa afi'rinokkiha gugeessa yeemmo woyte mayyaa'yaati tifoozo noosikkihu badheenni iso togo assiyo yinannikkiha afoommohu manchu no. Salamooni Shaamannihu yinannihu angatenni waagsi yaanno gaazeexa borreessiyota meu manni afiyo ikka angatenni yoommo angate bire ayimiro yinanni amaaru giddo hatto borreessineeti raayinoonni hakkuyi gede Salamooni angate borreessa biiro biirote mare kaeentinni yaanno kuni tonahunsunna settayina lewu maarote diriraati angate borreessanni tenne borreessa hereenna SDP yinanniti hakkawaro shiimare qarrase affe galagalte haadhe ka'eenti insa borreessitannasi taype soori taype isi balaxe taypete hakkuyi kompiuterete qollanna hattoonni assanniiti keeshshino. Konni daafira gugeessu heeriwaati xa mannu duuchu xa ninke manni raayaanno. Gugeessunni ammana agurrummoha ikkiro danchaho. Looseyoha looseyo yine ka'neenti worrummoro lowo geeshsha danchaho. Xaano Salamooniwa galagalee higeemmoena malawihe tenne Wolde Amaanueeli maxaafaati borreessi. Hakkuyi albaanni Tekluyota yaannoha borreessino. Xaano galagalenni Wolde Amaanueeliha manna hoogino ninkewa abbiyo hakkoye maxaafa Wolde Amaanueelihana togo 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 assite ka'eentinni suwisse abbi yineeti hakkawaro attammara abbinoonniha qolloonnihu. Xa attamsiisirate yore hoogiti minesi hire ka'eentinni attamsiisiyota hakko raye bitimu giddo borreesse woriho ani nabbawoommo. Hakkeeshshi geeshsha Sidaamu afiira woy Sidaamu borro lophora qarramannoho yaate xa Salamooni. Kayinnilla iso badheenni hige kae hatto gugeessimmate togo assinoonni tenne assiyo yinayire yaanno manna diafidhino. Xa Abbebe Maariimohuno borreessiyo. Addewaayiso me''e maxaafa borreessiyoro mannu afiyohuno ikka duuchareeti. Addewaayisono hattooho assawokkiri dino qaaqquulluntira kalaqote duuchare assannori Addewaayiso lamu maxaafi anewa nooe xaa geeshsha ane egennoommohu lame maxaafaatina hakkuri uti. Abrahaam Kachaarihuno borreessiyota afate dandiinay. Gin kayinni ayeti raayuummaa ikkiro konne la'nummaa ikkiro kuni tonaaleeho lawiyoe. Xa woga la'annohunni wogate handaarinni lamalu maxaafi borreessamino, harancho qalote borro la'annohunni sasu maxaafi borreessamino, seeda qalote borre seeda qalote borro la'inohunni lamu maxaafi, addi addi maxaafa shoolu, mittu kayinni borqaallaho yinanniha borreessite Alamu yinayihu hakkoye borreesse kaenti kageeshsha borreesse shiqishehu tonaale ikkawa ikkiro tonaaleo giddonni anera qolitto yena maati lawiyo kuri giddo xa anfoonni yinayo woganke dona yaanno Alamu yinayo borreesseyo tonaale maxaafaati. Kuni mitticho diraama Sileshiu ledo worroonniha andi kiiroommo hakkoye hakko lame diraami nooe. Raggenna diiro yitawoti lamu diraami hakkiicho no hakkuriu isihu mitto sase assine mitto maxaafa fushshinoe hakkoye andi kiiroommo. Kayinni konne xa Alamu borreessiyo yiniro woganke dona borreessiyo adi Alamuuti yaanno mannu. Wole mageeshsha anfoyiro diafoommona xa layinkita tenne kayinni ane ajuluwi seekke egenneho alba'yalla diafeyoona seekke egenneho aja tini woxxaatete yinayite lamu korkaatinniiti ane egenninoonniehu. Umihunni 75 hanafe 54 maarote diri geeshsha 6 kifilera fonqolantu ooso Alemu Kirba yaannoha gannoyikki kaarde dino. Hakkunninni seekkiteeti affinoehu. Layinkita konne xa maxaafa borreesseemmoha nabbabbawo yee hidhitawo yee kaeentinni yeemmori aja dumeeti. Biirote manni wolootuno wossanamoyo heeriha ikkiro roore hakkuri uuti affinohu. Mayira yuniversitete martine Alemu togo borreesseyohu noona hidhe yineenna hakkuri hidhitawo. Xa duuchare hidhitannaati. Woganke dona agurranna tenne seemo gunnitte yaannoha fushshummo maxaafa. Mannaho dhagge ikkiteyooti tenneeti. Seemo gunnitte no. Mayyaanno isi yaannohuno dihoogiyo. Xa mitto maxaafa borreessatto woyite manna goshooshannoha ikka noosi aatto rayi afa hatteeraati ani xa seemo gunnitte yee fushshoommo. Anenkura dhagge ikkeennaeeti ise seemo tenso gunnittete yee hanni mannu badona yee woroommo. Hanna hatte seemo gunnitte yaanno maxaafa laihu ise hiittooho hanni yaanno hattoonniiti raa yitannona kuri uunniiti lowo geeshsha. Noonke yannanke adhanno daafira noonke yanna konne albillitte annanna tittirote la'neemmoti heedhara dandiitanno. Hanni wona rosaaleeyyeewi afaaleeyyeewi qeexaalu amanyooti albillitte halashshate. Danchate lame gudoommo naaxa shiima gattiyo itinoota ise callara yeemmo wona yuummonte gede hattooti. Xa Sidaamu afii borro dilophitino woyim togo dikkitiyo yinayi woyite ani diyeemmo hatto yee kaeenti. Ayirraduna ayirrada daataasnenke Sidaamu Miidiyu Neetworke SMN televizhiinenni woga fooyitanno qixxaawonke techo qixxaawonkenni woy techo hasaawinke amadonni qeexaalu amanyooti Sidaamu giddo noohu maricho lawawo qeexaalu isimaati meu dani qeexaalino ay qeexaa'lawo qeexaala yitawo yaanno minni illacha tunge wosinchinke ledo hasaawa assine noommo hasaawinkenni hedo cu'mishiishawore hattono rosicho aannore addi addire afidhino yine hexxo assineemmo xaano hasaawinke goofate widiraati hasaawanke jeefisate widiraati ha'nayi noommohu hanni wona qeexaalu amado noore seekkine fincine kayinsoomona haja la'awo gashshootu bissawiichinni maricha garama wona borreessammeeta kayinsayi noommo meu maxaafi magee manni borreessitaatana albillittete tenne daafira halashshine hasaambeemmorichi heerara dandaana hasaawinke illachi qaru qeexaala yaannoona qeexaala konne borreessine amandoyano mitu kobeyo maxaafa wona laate wo'naalloommo borreessinoya afani nabbawa agate harinshono heedhara dandiitawo afe huwatatan afe nabbawe ka'e nabbawa calla nabbawa mitte injo ikkitanna nabbamboyita kae huwata wole xa'mitaana konni garino afe amade Sidaama bude ikkiyota balchooma ikkiyota afe amade haja la'annonsa gashshootu bissano mitte xiibbe uurriteenna albillitte wona yineemmota UNESCOte borreessamate noo harinsho ledo hanni hatte kayinse la'no gashshooteho xaqiniitu faciona marichi agaramawo yawo mayiniti noota xaaxa yannanke kayinse hasaambummo. Lowo geeshsha danchaho. Qeexaala yine ka'neenti qeexaala la'neemmo woyte Sidaamano Sidaamu afoono mitteenniiti la'neemmo amadisiinseeti. Qeexaala lossate Sidaamu afoo lossate maricho assa hasiissawonke yineemmo woyte di Sidaamu afiira lopha hasiissawo di qeexaala callahuna borreessammete sinna giddo amadameyori duuchunku ikkeyoraatina maho yati yoottowa higeemmona kunni xa biirote wombarete biilloonyi manni widira higummaa ikkiro xa yanna ninkete bire kunni albaanni yanna ninkera diafi'noommo yinanni keeshshinoommo. Hakkuyi daafira xa yanna ninketa ikkitu kawa Sidaamaho ikkannoricho ani ma assoommo yinannita yininte gede hansa ha'nanni ninke uulla worre hansa ha'nayi manna ikkinummokkinni anera yawo nooe wona yitto gede hadaru ane aana uwiho eeggo ane aana ubbinona maricho asso ikka afuu rayite maati higge mangistete giddo bayiru seeri giddo Sidaamu afiinniiti konne xaandayihu assi'nayihu qara qaale ikkinohu Sidaamu afiitina Sidaamu afiira bayirroonye aa hasiissannonke yine ka'neentinni ka'neemmoti yanna tenne ikkitinota afa hasiissawo. Qeexaalano ikko wona yuummohewa qeexaala xa lossine ka'ne rayinniwa iillinsheemmo yiniro hattee xiinxallo xiinxallawo mannano wora mitto coyeeti. Xiinxallo tenne xa Sidaamu afiira mama hee'noommo isi yitannota xiinxalline anfe ka'neenti raa yinummoha ikkiro hattenne xiinxallo garinni haa'ne ka'ne qeexaalu ditogoo wolu manni ditogo assireyo tenne assino yaate lowore assa noonke yaate. Anera leeltawoeti ani ma assoommo yee kuni xa tenne yawotenni eeggotenni dayino manni biilloonyu yaa di wombare iibbinshe di makeena ha'neemmo yaatena mannu eeggo amade noommo yawo nooe yaate. Yawo yaa ise mayyaate buuxeo ikka duuchu hadara uyinoonnirichi mittu noona konne woy ewelira iillishie woyim eweli ledo togo asse''e yine worroonniricho ikkinota afa hasiissa hattee yawo ikkinota afa hasiissanno yaate. Ditenne callaati kunni albaanni ikkine sa'noommori maati? Garambiicho garambiicho haqqa egennoottoro diafoommo wotararessa marroommero afawo garambiichu kawiido fugude ikke kaeentinni kawaanni ciiraa ha'rawo kawaa ciira mitto wido calla raa afirawo mittu widi kayinni fugude bainosiho yaate. Isinka ikkeere amadawo gari baeennasi hakko fugudiho yaate. Kunni albaanni tenne heeshshooti hee'noommoti mayyaamora hasi'roommo lawihe mittoricho calla haa'ne ha'neemmo woy poletika calla haa'ne ha'neemmo yaate. Wolirina ayera worroommo wolere wolere lossawu di ani hakko wombarete ofolloommo duuchanka lossammoraati yine techo garambiicho ikka agurre haqqa xuma haqqa hooncho ikkino ikka hooncho sigiiga haqqa ikkine ka'neentinni wolereno amande gataame woy wolu haqqichi ninke aana nafa fulawore ikkine hee'ra noonke ikkinnina garambiicho ikkine kawiido fugunde kawiido calla ciirraa ha'nummoha ikkiro marreemmo biddino. Konni daafira hiikkino ma ikkino anera uyinoonniho ha yine su'manke kaanse ka'neenti sa'neemmorichi heera hasiissawo. Sidaamu afoo lossate sidaamimmate widi noonkere lossate poletika lossate miinja lossate dagoomitte heeshsho lossate bude lossate ni su'manke kaanse ha'ra noonke ikkina garambiichu gede wona uummo gede albiido fugunde mittu widi calla raa ikka dihasiissawonke. Tennera xaano kayiseemmo manni noonke. Biraanu Hankariya egenno Biraanu Hankariyu mitte hige xiinxallo asse kaeentinni mayino lawihe Sidaamu afiire kayinsanni woyite saada guwunni giirreenna xuuphite ka'anno gede hatto ka'a noonke. Xuruphi diyiino ki'ne wolootu mite woyite xuruphitawo. Xuruphi yaanna xuuphi yaa badooshshe afidhino. Afa xuruphi xuruphi bullichi kubbanna afoo xuruphi yaa hattenneeti. Xuuphi yee kaeno godoodiyohu duuchanka fanqale ka'awo. Sidaamun afiire kayinsanni wote woyim sidaamittete saada guwunni giirreenna ka'aahu gede xuuphite ka'aahu gede ninkeno hatto ikkine ukuraawa hasiissanno dilgaawa hasiissanno hixamanya hasiissanno hiddannaawa hasiissanno jaante tunge ka'a hasiissawo. Yoommoti leelte onte mitto qaale coyiroommo xaana ukuraawa hasiissanonke. Jaante tunge ka'neenti hixamanyine diinagge assi'ne ka'ne diinaggetenni tennenni ka'nummaa ikkiro garambiichimmate fullummo. Mitto wido honqe mitto wido lanteemmoti gatteenna baalankare ninkere adhine ka'neenti ka'neemmona yii Biraanu gede mitteenni ka'na ka'a hasiissannonke. Hatto ikkine ka'a hoongummaa ikkiro arrawunni borreessineemmo mannaati. Arrawunni borreessineemmo. Arrawo biire assi'ne afoo woraqata assi'ne borreessineemmo manna ikkinummaa ikkiro Sidaamu mayyaanno lawihe balaxe arrawu reyaanno. Manchu xissamiha ikkiro coyi're afaani bakka arrawu reyaanniiti hadhanno. Arrawu borreessineemmore ikka dihasiissanonke. Arrawunni coyi'no coyi'noommorira jaante tungu. Hattoonni ikkinummokkinni lophineemmoti borroteno ikko Sidaamu afiinnino ikko wole dilgonnino ikko duuchunkurinni assineemmori lowo geeshsha qarra ikkanke. Lamericho xaano galagale yaammora hasireemmori no. Garambiicho yaanno qaale lawe lawe yoo mitto wido calla lophinonke baalunkunni lophino. ረዳታስነንኬ ሲዳሙ ሚዲ ኔትወርክ ኤስኤምኒ ቴሌቪዥንኒ ወጋ fooyitanno qixxaawo minni qeexaalo amanyoote Sidaamu giddono albillitte hiittoonni sufisiisa dagganno ilamara hasiissannoronna hattono haja la'annonsa bissawiichinni marichi agaramanno yaanno minni illacha tunge stuudiote wosincho koyinsi assinummo hasaawi harunsitini lawanno ate qixxaawo massaganninna konne hasaawa massaganni ledo'ne keeshshummohu ani Gezahayin Gaashshaho Daagim Damissenna Mendirina Tasammiti kaameeru widoonni irko assiteyoe xaphooma SMN miilla ledo halamatenni tenne qixxaawo ki'ne daataasininke widira iillinshoommo harunsitinoonni daafira lowo geeshsha assine galaxxineemmo aantanno yannara wole wosincho koyinse kowiicho stuudiote xaandammo geeshsha keeru baraarunni.